Ndayishimiye Varisito, umukuru w'igihugu c'u Burundi, ndarahiye. Kw'igenekerezo rya 18 Ruheshi niho imyaka 5 yarumanye neza umukuru w'igihugu nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye yimitswe mu mabanga yo kurongora igihugu c'u Burundi. Twifatanye muri kano kanya n'abarundi bose tumukeze. Kandi dushime ibikorwa vy'iteka ariko ararangura mu bisata vyose bigize ubuzima bw'igihugu ku bw'ineza y'abenegihugu bose. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'Uburundi, nkigeze ngaha munyemerere ndabakeze kuri iyi myaka 5 mumaze. Ni imyaka itari yoroshe, ariko mwabaye umwungere mwiza, mwabaye umukomanda mwiza wagwanye urugamba rutoroshe, ariko kandi utakura runesha kubera wubasha Imana, Imana ikaguha intege ikagushigikira, igihugu cyose ucuzuza amahoro n'umutekano. Uno munsi hose hameze neza. Tubashimire kubera mwaragwaniye ubutungane. Nyenicubahiro, tubashimire kandi muri iyi myaka 5 mwamaze mwasanze igihugu cacu cugaye, gisa nuko cahariwe ivomo n'ibindi bihugu hafi mw'isi kubera akarenganyo carimwo, akarenganyo cagiriwe. Muga mwaragwanye intambara muragihagararira neza. Uno munsi igihugu c'u Burundi casubiye kugira ijunja, kigira ijambo. Uno munsi amakungu araciyambaza, rimwe na rimwe akacitabaza. Mwigishije umurundi wese ku rugero kuva kuri ruto gushika kuri mukuru ingene umuntu wese yokwiyungunganya akiteza imbere, umuntu wese akagira ivyo arya, ndetse binashobotse akazingira akanoti mu mufuko. Turabakeje rero nubwo bitaboroheye, mwabaye intwari mu bumwungere mwiza. Imana ibahe umugisha. Nagira ndabasabe bantu b'Imana, ivyo mvuze ndazi ko nawe wobishingira intahe, nawe warabibonye. Kandi nagira ndakubwire, abantu badazi gushima Imana burya ntibayinezera. Kubw'ivyo rero manika amaboko abiri, dukome amashi hama mbandanye ijambo ry'Imana. Uvuge muti: Imana warakoze ko waduhaye Ndayishimiye ukamushoboza, tukaba turi mu mahoro n'umutekano, turiko turaja muri ya mbono. Uno munsi turi mu bumwe, ata macakubiri ahari, ata migambo itandukanye abantu. Ivyo vyose wamukoresheje. Mana mushobora byose, tuguhaye icubahiro. Koma rero, koma. Dushimire Imana mu bivuga byose. Abantu b'Imana, mubandanye mukoma amashi. Mana warakoze, Mana warakoze, udukomereze umuvyeyi wacu no mu biringo biri imbere, umukomeza kume atujana muri ca gihugu ciza. Amashi menshi hari imbere yanje, amashi menshi, amashi menshi, tukeze umuvyeyi wacu, amashi menshi cyane. Uyu munsi umukuru w'igihugu nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye arashima intambwe ihambaye Uburundi bugezeko, akaba ashimira indongozi n'abenegihugu bose bakoze ivyo bategerezwa kugira Uburundi buhindura ishusho. Ndanezerewe cyane kuri iyi myaka 5, kuko Uburundi uko buca siko bwira. Tuva mu bwiza tuja mu bundi, dushima ibi ibindi biza. Nico gituma nkengurukira indongozi twafatanyira urugendo, baba abari mu rwego nshingamateka, abari mu rwego nshingwabikorwa vya leta, n'abari mu rwego rw'ubutungane, ndetse na mwebwe mwese muri mu mashyirahamwe atandukanye, amashengero. Twarakoranye, turasengera igihugu, turashyira hamwe gushikaho n'inyifato twari dufise mbere ihinduka. Ndashimira Imana cyane kuko abanyepolitike barahindutse. Aho iyo bitagenda uko, ntivyari kunyorohera na jewe. Abari mu rwego nshingwabikorwa rw'igihugu, murazi yuko twari tukirondera, turaba ingene dushobora gushiraho imbona kazoza gushikaho tuyishikako. Ndabashimira cyane. Ndashimira inama nshingamateka yarakoze uko itahora ikora, gushika inama nshingamateka ifata ingingo bati: "Ubu ni ugushigikira urwego nshingwabikorwa rw'igihugu." Barahinduye ingene bakora, baradufata mu mugongo. Ndashimira cyane umukuru w'inama nshingamateka ari ngaha n'abagize ibiro vy'inama nshingamateka. Baragize bose, barashika mu bene gihugu, barabahimiriza, twese duca tuba umwe. Twatanguye ubutungane, abantu bose bari mu mwiheburo, turasiguriranira n'abajejwe ubutungane, buke buke biraca biraza. Uno munsi turabona ko bimeze neza, biriko biraza. Ndashimira cyane bajya batama mubona bigeze gutwara igihugu cy'u Burundi. Mwebwe abene gihugu, ndabakengurukira cyane. Navuze rimwe, mwumva gatanu. Tukivuga tuti umunwa wose uronka icyo ufungura, ntitwabona iyo tuja n'iyo tuva, ariko tuza tubona muvuye hasi, muja mu makoperative, mutangura gushyira hamwe amatongo kugira umwimbu ugwire. None uno munsi abenshi abumvise akamo bakubwira ngo ubu umuntu akenye ngo ni intarima gusa. Sinkekeranya ko mwamaze gutahura ko turi mu kiganiro Ku Kivi. Sangwa ikaze rero mwese muri kino kiganiro. Numva mfise akanyamuneza mu mutima wanje kuko natewe iteka. Imana yanje, iyo Mana Muremyi wacu, ni rukundo yemwe igirira ikigongwe abantu bose. Yo yatanze umwana wayo, aritanga ngo dukire. Twari dukwiye gupfa, none eraba turi bazima. Mu kwigina imyaka 5 irangiye umukuru w'igihugu nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye aramutswa ihanga ry'u Burundi, umuryango wiwe waratunganije kuva ku igenekerezo rya 19 gushika ku igenekerezo rya 21 Ruheshi igikorane cy'iminsi 3 cyo gushimira Imana, kikaba cabereye ku kibuga Ingoma kiri mu ntara ya Gitega, umugwa mukuru wa politike w'u Burundi. Muri kino kiganiro rero twifuje kugaruka ku nyigisho zatunganijwe hama zikaronswa indongozi n'ugwaruka. Yo yatanze umwana wayo, aritanga ngo dukire. Abatanze inyigisho bose. Bakaba baribukije indongozi zatoranijwe ngo zirongore abandi ko kubera ko igihugu c'u Burundi cashize Imana imbere, indongozi zose zabwirizwa kurongorwa na Mutima Mweranda mu bikorwa bajejwe, kugira ngo vyose biranguke ku neza y'abo barongoye. Uno munsi turi hano, Imana yaradutoranije kugira ngo tube mu burongozi bw'igihugu cacu ciza c'u Burundi. Muri ivyo bisata turimwo, muri ubwo burongozi turimwo, dukora kugira ngo dufashe Abarundi Imana yaduhaye kurongora gutorera umuti ibibazo bafise. Ariko kugira ngo bishoboke, kugira ngo tubikore neza, ni uko dukwiye kubikora turi mu bushobozi bw'Imana. Nicyo gituma hano mu ijambo ry'Imana twabonye ko ingene Imana yatunganije uko abantu barongora, yatanze Mpwemu wayo kugira ngo ashoboze abo barongozi, maze barongore bari mu nkomezi z'Imana. Muri kino gisomwa rero harimwo ibintu bishika indwi nagomvye ko mu kanya gatoya mfise tuvugana ko. Ubwa mbere, abarongozi bakorera abandi barangura igikorwa bajejwe ku neza y'abo barongoye. Imana nk'abarongozi iduhamagarira gukora igikorwa c'uko ububasha dufise, umwe umwe wese mu ngabire afise, ayihumekera mu bandi kugira ngo nabo baronke ubushobozi butuma bahimbaza Imana. Bugira gatatu, abarongozi bakorera abandi ntibatonesha canke ngo bagire nkunzi mu bo barongoye. Ariko Mose yumva ko umuntu wese Imana yashize ku bushobozi bwayo, yaba ari muri urya mugwi w'abantu barongoye canke yaba ari mu mugwi uri hanze, Imana yamwambise ubushobozi bwo gushobora gutanga intererano, bwo gushobora gukora kugira ngo afashe mu bikorwa bikeneye gukorwa. Rimwe na rimwe mu burongozi hari aho bitugora, ugasanga dutonesheje abantu, kumbure kuko tuva mu ntara imwe, kumbe kuko tuva mu muryango umwe, kumbure ibi na biriya bigatuma dutonesha abantu. Nagomba kubabwira ko mu burongozi bukorera abandi bwisunze inkomezi z'Imana, iyo dufise ubushobozi buva ku Mana, ibibazo bihari Imana idushoboza kubitorera umuti. Kuko dusomye mu ijambo ry'Imana dusanga ko inyishu z'ibibazo dufise ziri kumwe natwe. Igisigaye kuba ari ugushira hamwe izo nguvu no gushira hamwe ivyo vyiyumviro, maze dutorere umuti ibibazo vyacu. Bugira kane, abarongozi bakorera abandi ntibigera barondera inyungu zabo canke ngo barondere kwishimagiza. Mu nzego zitandukanye bazirongoye urasanga bafise abahanuzi. Kenshi ahantu Satani akunda gukorera ni mu bahanuzi, bagahanura ibitari vyo abo barongoye. Hariho umuntu yari akwiye kuzezwa amabanga kanaka, ariko uwufata ingingo bakamuhana ati uwo muntu rero ni mubi, ntabaho, ntanashoboka. Umuntu akaba aragiye yigiye kure, ariko niwe Imana yari yabonye ko yari gushobora gufasha kugira ngo atunganye ibikorwa. Mose ntaho yigeze arabona uburongozi nk'akaryo ko kwironderera icyubahiro. Uguca bugufi kwiwe kwerekana ko umurongozi akorera abandi ashira ivyiyumviro vyiwe ku gikorwa ajejwe, aho gushira ivyiyumviro vyiwe mu kibanza n'icyubahiro afise. Abarongozi rero dutegerezwa guhunga agatima ko kwishira hejuru, maze dushimikire ku ntwaro yitwaririka gukorera abo turongoye, igihugu, no gufasha abari mu bukene, twitwaririka kubafasha mu byo bakeneye. Yesu muri Yohana 13, kuva ku murongo wa 12 kugeza ku wa 15, ariko ngo ahejeje kuboza ibirenga, aca arababwira ati: "Mbega muramenye icyo mbagiriye?" Yagomvye kubigisha ko ati ubaye umurongozi woza ibirenge by'abo urongoye. Ni ukuvuga iki? Koza ibirenge vyerekana guca bugufi, vyerekana gukorera burongoye, vyerekana kubafasha kugira ngo bagire inkomezi zituma ibibazo bafise babivamwo. Nta bikenewe ko abo turongoye barinda kuza gupfukama badukomera amashi kugira ngo tubakorere ivyo tujejwe. Bibiliya iratubwira ati umuntu ntiyaza kugusaba ikintu ufise, reka kumubwira ngo uraze ejo canke hirya y'ejo. Ico kintu gifise, muhereze. Kenshi turatakaza ubushobozi bw'Imana, kandi Imana irababara cane igihe dukoreye igikorwa abo tujejwe ku buryo duhejeye kugikora bagenda biyumvira ko ari ubuntu bagiriwe. Ubugira gatanu, abarongozi bakorera abandi baharanira ko bose bahabwa ubushobozi bwo kuronka ivyo bakeneye. Muri ca gice cyo Guharura 11, mu murongo wa 29, haravuga ngo Mose aramubaza ati: "Ni jewe ufitiye ishari? Icompa abantu bose b'Uhoraho bakaba bavugishwa nawe, Uhoraho akabashirako mpwemu yiwe." Hano turabona Mose icifuzo yari afise, arico cavuyemwo icivugo dufise cino minsi dukoraniye hamwe: icompa Abarundi bose bakaba abavugishwa n'Uhoraho, Uhoraho akabashirako impwemu yiwe. Ni ukuvuga ngo twese Abarundi turi ku bushobozi bw'Imana n'inkomezi z'Imana, bizotuma twubaka igihugu cacu, ibibazo vyose duhura navyo dushobore kubitorera umuti. Tuvyiyumvire ko nk'abarongozi, abantu turongoye turiko dukora ku buryo bashobora kuronka ivyo bakeneye. Ubugira gatandatu, abarongozi bakorera abandi barongorwa n'ubwenge bw'Imana, kuko bemeye ko iganza ubugingo bwabo. Kugira ngo dushobore kuba abarongozi beza bakorera abandi, hari ikintu gikomeye cyane cy'uko dukwiye kwemera ko Imana iganza ubugingo bwacu. Igihe Imana iganza ubugingo bwacu, inyifato yacu imbere y'abo turongoye iragaragara. Icya mbere kigaragaza inyifato yacu ni uguca bugufi, ni uko twumviriza abo turongoye, ni uko tubatega amatwi, ni uko tubagira inama, ni uko tuba hafi yabo, ni uko tutikakisha. Bene data, abarongozi bagenzanje, twumve ko igihe cyose turongoye, kugira ngo dushobore kurongora neza, nuko tuba dufise ubushobozi n'ububasha buva ku Mana. Abarongozi bategerezwa kurondera ubwenge babicishije mu masengesho, mu biganiro no mu kuzirikana ibijyanye n'inyifato runtu. Amategeko agenga igihugu akwiye kuba ashimikiye ku ngingo ngenderwako z'inyifato ziva ku Mana, nk'ubutungane, ukungana imbere y'amategeko n'ubuzezwabintu. Hano rero, nk'abarongozi bakorera abandi, dukwiye kurongorwa n'ubwenge bw'Imana. Rimwe na rimwe hari aho usanga dukunda kuvuga ngo twashize Imana imbere. Ni byiza kuyishyira imbere, ariko Imana turagomba kuyishyira imbere mu mvugo no mu ngiro. Ubugira indwi. Ndaza guca ndangiza. Abarongozi bakorera abandi bashira imbere intwaro yubakiye ku gukorera hamwe. Abahinga berekana ko haba ari mu ishyirahamwe, haba ari mu bikorwa abantu biyemeje gukora, ntaco bitwaye urugero rw'ubumenyi abakora muri iryo shirahamwe bafise. Abo bakozi ubafise ari batanu canke 10, bakaba bafise izo mpamyabushobozi, ariko badashoboye gukorera hamwe, ibikorwa bakora ntibizopfa biteye imbere, ntibikunda. Ni ukuvuga ngo mu Kirundi hariho ijambo dukunda gukoresha ryo gusenyera ku mugozi umwe. Imana idufashe, dukoreye hamwe, inkomezi tuzishyize hamwe, tugira ububasha bukomeye butuma dushobora gutorera umuti w'ibibazo dufise. Umukuru w'igihugu nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye yifashishije Bibiliya Nyeranda aratwereka ingene kwidodomba bikwega ishavu ry'Imana, bikazanira umuvumo igihugu. Iyo rero tumaze kwemera ko Imana ariyo twashize imbere, ategereza kumenya n'ingene aca yigenza. Turibuka umukozi w'Imana yigeze kuvuga ati: "Mureregwa tuvuze ko Imana uyihaye ikibanza ca mbere, nayo icishirira ntawe ususana n'uwundi yabibonye ibisanzwe." Mugabo wewe wamaze kuyihamagara ukayizana, uca wemera yuko ukurikiza n'ingingo zayo, kandi nayo iyo wemeye kuyikurikira nuko iguma icunganye na Shetani. Mugabo ikindi nacyo, aho Imana iri niho Shetani ikorera. Nico gituma iyo ubonye umuntu arimwo ikibi, uzumenye ko ariko akoreshwa na Shetani. Ukazona umuntu ari mw'iciza, ari umugwaneza, umenye utujya muntu ni umumarayika. Ingorane rero tugira, ntituzi kumenya umuntu akamurimwo. Akamurimwo ni ukumenya umuntu akamurimwo nagaki. Ivyamwa vya Mutima Mweranda turabizi. Ukabona ariko yama ivyo vyamwa, uca umenya ko akamurimwo ni Mutima Mweranda. Ukazobona ariko avamwo ibibi, akamurimwo iba ari dayimoni. Uca umenya rero ingene umugenza. Twebwe rero nk'Abarundi tuze turatahura ibyo twaciyemwo, tukabona aho tugeze, niho duca tumenya n'iyo tuja turi mu buntu bw'Imana. Aba bene Isirayeli nibo nkunda kuza ndaraba cane. Naritayeho ku gusoma ibi bitabo vyerekana ingene bagiye gushika mu gihugu c'isezerano. Byaratumye ntegera neza Uburundi inzira burimwo. Igihe kimwe bavuye gutata igihugu c'isezerano, barashitse baravuga bati ni igihugu ciza cane, barerekana n'ivyamwa vyaho, ivyamwa vyiza. Bahejeje kubibona, nuvuga aho bogize akanyamuneza ko bagira bashike mu gihugu c'isezerano, haca haza uwundi mutima mubi, nawo uca uvuga ngo oya, ngo hariyo ibigatanya bizobamara. Ubwo nyene baba baratanguye kugumuka bati: "Musa watuzanye kutwicira ino." Niho rero usomye mu gitabo cyo guharura, ikigabane ca 14, ku murongo wa 20 gushika kwa 23, Imana yahetevye nayo irashavura. Niho yavuga ati: "Kubera abo bantu babonye ubuninahazwa bwanje n'ibimenyetso vyanje bihambaye nakoreye mu Misiri no mu bugaragwa, kandi bakangerageza inshuro 10 zose, bakaba batumvirije ijwi ryanje, ntibazobona igihugu nemereye ba sekuru babo nshizeko n'indahiro, kandi nabo bose bankengera ntibazokibona." Bamugerageje inshuro 10 zose. Naragerageje kurondera izo nshuro 10 bamugerageje, nasanze n'Abarundi birirwa baragerageza Imana, ngaca niyumvira: none bameze uko, ubwo bazohabona? Naciye ndondera izo nshuro 10, muza gusanga vyose bisa. Imana imaze gutora Musa, ikamubwira iti: "Ingo wewe, ni wewe uzojana bene Isirayeli mu gihugu nabasezeraniye." Musa araza. Murazi ko nawe nyene yabanje kwanka. Imana iturabesha, Aroni nihari azokuvugira. Musa ahava aragondozwa. Ashitse rero aja kwa Farawo ati: "Barekure abantu banje bagende, laissez partir mon peuple." Farawo aca arashavura, aca avuga ngo baragumutse. Ibikorwa vy'umuruho yari yabahaye aca arabigwiza, aca avuga ngo: "Kuva ubu n'ubwatsi twahora tubazanira mufyatura amatafari, ubu nimwe muzoja kubwirondera, kandi muzogwa mufyatura amatafari angana namwe mwahora mufyatura." Inkoni rero ziba ziratanguye kuruta uko zahora. Bene Isirayeli babibonye uko, bati: "Musa niwe wagiye kudukwegera." Kandi Musa yari kwabagirira neza, mugabo baramugumukanye, baba barase kwemera yuko Imana ishobora kubakura mu minwe ya Farawo. Umugumuko wa mbere niwe bawutanguriye. Hanyuma Musa we yarabandanije arabagwanira. Bamaze kugenda, barajabuka ikiyaga, bararirimba ururirimbo rwo kuninahaza Imana. Biratubwira ko Miriyamu niwe wa mbere yari imbere mu batamba. Baranezerwa cyane, baravuye mu minwe ya Farawo. Bagiye gatoyi, babonye amazi mu bugaragwa, basanga ararura. Barasubira baragumuka bugira kabiri, baragumutse ati: "Musa, we waje kutwicira ngaha." Imana iravuga iti: "Aha naho nyene ndabivura, nta ngorane." Aho baranezerwa, baronse amazi amaze kuba amazi meza, baranezerwa, bumva ni vyiza cane. Babandanya urugendo, bumva bararushe, ntibarashika iyo bagiye mu gihugu c'isezerano c'amata n'ubuki, bararushe, baca batangwa kwidodomba. Imana ikibarungikamo umuriro, irabahana. Mwumva aho nubugira gatatu bidodombeye Imana. Barabandanya urugendo. Babandanije urugendo, barasonza, bashonje. Imana iravuga iti: "Ibi ndabitegera, murashonje, ibyo mwatekeye byaraheze, none rero reka ndabahe imfungurwa." Imana ikivuga iti: "Mwebwe muzotwara ibibakwiye uwu munsi." Hajya ntubona twama turiko turidodomba: "Inzara iratwishe, inzara iratwishe," kandi uno munsi wafunguye. Ubugira gatandatu baragize inyota, barabura amazi. Mbere ni hamwe haheba hagatirimutsa na Musa. Ubugira indwi, Musa yaragiye ku musozi gutora amategeko ku Mana. Baca batavuga ngo: "Wa mugabo ntituzi ivyo arimwo, yarigiriye, reka rero tubumbe ishuri Imana yacu niyo yadukuye muri Isirayeli." Baba baramenje. Noneho niho Imana yavuga iti: "Ja abantu ngira ndabahonye." Ubwo ni ubw'indwi. Barasubiye baridodomba. Ubwo ni ubw'umunani, Imana irabahana. Ubw'icenda niho rero baririra inyama, bati: "Duha inyama." Rero aho rero harakomeye. Hagere tuze turaba neza ibi bintu. Uzoza wumva umuntu avuze ngo abazungu ntibazovyemera ibi, ngo amahanga ntazovyemera, mumenye ko iryo ari dayimoni bihejeje kubafata. Guharura 11 kuva ku murongo wa 4, mwumvirize. Ngo abantu bari bisutse muri bene Isirayeli bafatwa n'ameru, eka na bene Isirayeli ubwabo baraduka bararira, bavuga bati: "Ninde azoduha inyama?" Mbwira, mu Misiri koko bararya inyama za gusa, mugabo bari babisutsemwo bobo bararya izo nyama, bararya ivyo bitunguru atangorane. Mugabo baciye bandukiza gushikaho na bene Isirayeli babona ko babirya. Aha mu Burundi hariho nk'umuntu yakamishije amagume, uno munsi afise ameru, abona ko uno munsi ahomvye, ko ubu ari kumwe n'Abarundi bose bamerewe neza, akavuga: "No vyogaruka kuko narahungukiye." Ndazi yuko je ngitangura kurongora igihugu natanguye kurwanya, mvuga nti ngwanye ba kaboko. Hariho abavuze ngo natureke turye, n'abandi barariye, natureke. None ni kubera iki abandi bariye natwe atatureka? Reka natwe tujye, twari turamukiwe. Reka nimwe nivyo nyene, wewe Imana yari yagutoye uze gukiza ibintu, none uvuga uti mbeho nk'abandi. Burya hariho igihe aba ari kumwe n'uwundi muntu aza aramubwira ngo: "Sha, urazi ngo utwaye irya minisiteri, ngo baraguhaye kurya no kuryama." Bakabimwigisha, avuze ati: "Ya, ndarose kurya no kuryama." Babimwigishije, hagacaza uwundi ngo ntukorako. Yari yamaze kugira appétit nyinshi, ati: "Arantesheje uwo Mugesera, kandi naka ariho niho yakuye irya nzu, naka niho yakuye bijya byose, none jewe arambujije." Izo ni ingorane. Kandi burya tube tuza turumviriza, tugira ico ikintu dukosora mu mitwe y'iwacu. Wewe urafise n'utwo ucumbisha kumwe, ugacuririra ikindi, ntushimye n'ico ufise, umenga nta na kimwe ufise. Ubugira cumi niho rero base kwinjira, barase kwinjira neza mu gihugu c'isezerano. Uburundi kuva igihe tubonye irya mbona kazoza, tukabona Uburundi bwo mu 2060, niwo munsi natanguye kwiyumvira iki gisomwa. Ndavuga nti aha tworaba nabi ho tunanira gushika, tukaguma tugenda ca gihugu giteye imbere ntitwigere tukibona, gushika uru ruvyaro rwose, abantu bari mu bigero bose bagahera, ngo abuzukuruza babuzukuru babo nibo bazohabona. Natwe birashoboka, kuko twebwe turi mu nzira Imana yo nyene yiciriye. Kuko irya mbona kazoza ndazi ko hariho na benshi bayitangariye. Rero burya turavye nabi twoshobora gusanga na twebwe twicereza. Afatiye ku vyo yagiye haracamwo muri iyi myaka 5 amaze aramutswa igihugu c'u Burundi, umukuru w'igihugu nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye yarashingiye intahe abari bitavye izo nyigisho. Ubwa mbere bwobwo, Abarundi ni abantu baciye mu magorwa menshi menshi cyane, gushika mbere aho umutima wabo ukomantara, bavuga bati vyoshoboka. Nababwiye nti ubu bumwe bwibonekeje bariko baratora muri aya matora, nta muntu yavyiyumvira. Muga Imana yo yari ibizi yuko mu 2025 bizogenda kurya. Mwarabonye abantu bagize ubwoba ngo imigambwe ngo irafuditse mu Burundi, ngo demokarasi irapfuye. Je ncansubira mu bitabo, ncavuga nti nasomye nabi insiguro ya demokarasi ngira ngo. Ncansubira mu bitabo ndasoma, ncasanga bose ababivuze demokarasi ico arico banditse ngo "C'est le gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple." Narondeyemwo ijambo parti politique ndakibura. Mugabo avuze ko kubera batoye umugambwe umwe yuko demokarasi ipfuye. C'est-à-dire demokarasi ni imigambwe. Urumva turafise insiguro ya demokarasi yacu, kubera hariho umuntu umwe wundi yababwiye ngo kugira muje muri demokarasi ni imigambwe myinshi. Sivyo. Twebwe tuguma turondera gusa ikintu gishobora kudusubiza inyuma kugira ntitwinjire muri ya mbona kazoza bwa Burundi twamara kubona ishusho yabo. Je rero ngitangura kurongora igihugu, nta na hamwe biga ngo kuba umukuru w'igihugu icyo ukora gusa ni uko uzi yuko. Nta butegetsi butava ku Mana, ntihagire umuntu azobesha. Aho Imana we vyaguteguriye biriho, uzoba umukuru w'igihugu. Imana yaramaze kubisinya, ntibisubira inyuma. Nico gituma uri umurongozi mwiza ubanza kuja kwiga mu ijambo ry'Imana rivuga iki ibijanye n'ubutegetsi, uburongozi bigenda gute. Rero na jewe naciye nja mu bitabo, ntangura kuraba ivyokorwa. Niho nabonye, ndategera neza yuko igihugu nticitwara. Imana kare yagena abacamanza kubera bari abantu bajejwe guma batunganiriza iryo hanga. Ariko muri abo bacamanza, umunsi batangura kurya ibiturire, abana ba Samuweli bakabona n'abarya b'ibiturire bararenganya abenegihugu, baciye bumva bacitse inkokora, bavuga bati: "None ko uwotwaye yobaye mu bana ba Samuweli, azoba nde? Azoba nde?" Baravuga bati: "Ko ari ivyo rero, twimikira umwami, dutwagwe nk'abandi, nta kundi." Iyo umuntu aterekana umwizero mu benegihugu, urya igiturire ukarenganya, umwizero w'abenegihugu uba ugiye. Iyo ugiye rero, nabo bari révolter. Ubutegetsi rero buva ku Mana. Hariho abantu baca bavuga ngo none ngo ubutegetsi bubi nabwo, ngo ko Imana ari nziza, ngo bajye bategetsi babi nabo bava ku Mana. Naho nyene nimwibuke igihe Pilato ariko arabaza Yezu ngo "Ndakubaza ngo ntuzi ko mfise uburenganzira bwo kukuboha no kukurekura?" Ngo wewe nta burenganzira wari ufise ko iyo utabuhabwa n'uwo mw'ijuru. Nuva naho ari mubi, ni umutware mubi agira murenganye, mugabo nubwo butegetsi bwo kumurenganya ntabwo yari kuronka atabukuye ko mw'ijuru. Ico gihe rero, maze kubona ubutegetsi ingene igihugu kirongorwa, niho nagiye gutahura neza burya abarongozi bari kwishi. Bijya byose duhejeje kwiga, uwa mbere biraba umukuru w'igihugu, biraba buramatari, biraba musitanteri, biraba chef de zone, umukuru w'umutumba, gushika kuri nyumba kumi. Niwe wa mbere biraba, kuko ni wajejwe gukurikirana ubuzima bw'abenegihugu. Buramatari ntashobora kuryama abenegihugu baraye ubusa, ntibikunda. Mugabo umushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi ashobora kwiryamira abantu baraye ubusa. Muga ku bwa ngingo ntiyarakwiye kuryama, ku bwa ngingo ntiyarakwiye kuryama abantu baraye ubusa. Umushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi yategeza kutaryama. Umushikiranganje w'indero asanze abantu batagira ubushobozi mu bikorwa vy'igihugu, badashoboye, hajya tukunda kuvuga ngo incompétence, ngo indero yaragabanutse, hajya ntakwiye kurara aryamye, ntiyarakwiye kurara aryamye. Ariko twe kubera ataco batumariye, buramatari abonye ati: "Ya, bampaye umuntu ataca amaze, uyu mudirecteur bampaye nta kigenda," ntarararyamye, kuko abenegihugu yari gusukurira vyase. Hariho rero n'abandi bari mu rwego nshingwabikorwa. Amatagisi n'amakori ava mu mwimbu w'abenegihugu. None wewe ubijejwe yabikoze ivyo? Rero nasanze nk'ivyo, kubera bamaze gukomantaza imitima kubera imfashanyo, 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 baratevye barakogatara umutima ku buryo bumva ko amahera yizana. Hariho urundi rwego, urwego rwo kugenzura izindi nzego ku izina ry'abenegihugu, abashinga amateka. Abenegihugu ubuzima bwabo bumeze gute? Umushinga amateka niwe yari gufasha buramatari, ati: "Buramatari," ati, "twebwe twumvirije b'abantu duserukira bafise ingorane izi n'izi n'izi n'izi." Buramatari ati: "Reka rero mbwire abajejwe muri rwa rwego nshingwabikorwa bakora ibi n'ibi n'ibi n'ibi." Mugo umushinga amateka aratorwa, ahejeje gutorwa agacaca kwicarira Bujumbura, ntanamenya abamutoye ingene bamerewe. Ni ibintu tubona. Hariho urwego ruhagarariye amategeko, ruguma rukurikirana ko atawuhonyanga amategeko, ni urwego rw'ubutungane. Mu bisanzwe urwo rwego rwari urwego rwa mbere ruhagaze kugira ngo ntihagire itegeko na rimwe rirengwa. Mugabo umuntu arayahonyanga nyene, nawe nyene ugasanga niwe ariko arayahonyanga ubwa mbere, akarenganya, ariko aca urubanza aho yavuze ati ingingo niyu, yararinze itegeko iri n'iri n'iri, none wewe urarushijwe. Iby'inzego rero niho natangura kubimenya. Ndabona nti none ko muri umenga baricaye, ntibariko barabikora. Ndavuga nti Mana, mfasha rero bahinduke. Nimwamubona ibikorane byose twagize, twama turiko turigisha uburongozi bwiza. Muribuka ingozi mvuze nti duhambe ingeso mbi zose twari dufise nk'indongozi, tuziturire, hanyuma dutangure ubuzima bushasha. Mbuga nararindiriye ndabura. Hanyuma rero ico gihe ntawobesha, twese turabizi, akarenganyo kari kenshi cyane. Abantu bari bafise mu mutwe yuko kuja mu butegetsi ari ukuja urarosa amahirwe yo kurya ivy'igihugu. Nivyo bari bazi. Nico gituma ntiyababara uwundi yapfa kubona wewe arose ati jewe ni sawa, vyagenze neza. Iwo mutima wo kwiyumvira ngo ibi ni ivy'abenegihugu si rwanje, ntawari uhari. Nizo ngorane mbere natanguye kugira. Muravyibuka, ariko ndavuga ivyo gusonera ivy'igihugu dusonera, mugabo uwo mutima ntiwari munini gose. Rero ncasanga ninjiye mu matati hagati ya jewe n'indongozi. Nasanze ninjiye mu matati ngitangura, kuko jewe mu mutima wanje numva yuko tugira duhinduke, dukorera abenegihugu n'umutima wacu wose. Hamwe tuvuga tuti umwenegihugu amerewe nabi, je numva amerewe nabi, ndi ndongozi, je nivyo niyumvamwo. Rero narihenze, nca nibaza ngo n'abandi niko bavyiyumvamwo, nca nsanga ntavyo biyumvamwo. Twaciye dusekana, turasekana gushika aho bavuga bati kuva uno munsi azomenya bike, ntituzopfa tumubwiye. Ati ivyo atiboneye ntavyo tuzomubwira, turabe kwahatambikiza hose. Urumva kugira indongozi mumaze kuja mu matata aho baguhema, wowe ukababona ubona ngo nabariko baragufasha, kumbe bibereye mu bindi. Ico gihe urumva ishavu ririko rirabaniga. Jewe ncaja ku ruhande rw'abenegihugu, niho naca mfata ingingo nti ubu ungira nzane agasandugu, abenegihugu baze barambwira bobo. Kajya agasandugu ni naba nararose amakuru ntiyarengeje amezi 3. Baciye bashiraho amadoriya, turaba umuntu yashizeho agapapuro, baca baramwirukako bati ninde yabimubariye. Barirutse ku bantu gushikaho kajya agasandugu ndagaheba, kuko barareka ninde yabimubariye, nimurereke abantu bashiraho udupapuro muri rirya sandugu, nibo tuzofata. Jewe rero nca ndafata, nca mvuga nti ubu ka gasanduku ndagahevye, nuguruye WhatsApp, umuntu azobona ikintu wese aca ambwira. Umubonye akarengane mumbwire, mubonye ari intererano mumbarire. Ico gihe ndazi yuko indongozi nyinshi niho twankaniye kopokopo, ngo twamakwira poli imisi yose, ngo bamuri kurisigura. Urumva umwene gihugu arambwiye, ubwo nyene nca mpamagara ya ndongozi bijejwe, mbwira ibi bintu vyagenze gute, akabona ko atari kinyoma. Ico twaragipfuye n'abantu ngo bama bariko barisigura, guhera ku bashikiranganji, ku badeje bose, indongozi zose zegwa n'ubuzima bw'abenegihugu, twabigiraniye ko ingorane. Kandi n'ubu ndazi yuko twaba tubifitaniye ko ingorane, kuko umwenegihugu natevye ndavuga ko mutazombwira mwebwe, reka basi twikoranire n'abenegihugu bazobashengeza. Mwarabonye nirukana abantu benshi, hajya harateye igihe haba urugwi rw'abantu bavuga bati tuzohangana. Camwumva uri ndongozi ukagira abantu bameze gutya. Nagira nshimire abakozi b'Imana, mwaransengeye ku by'ukuri. Harateye igihe mbona neza ko atakintu ariko barakora, je mvuga nti ngira ndavyikorere, nta yandi mayeri, ko vyase ko bakora, reka ndavyikorere. Hariho abashikiranganji bavuze ko ndabinjirira. Kubera iki? Ahantu hari amahera babonye ngiye kuhugara, ndabinjiriye. Babonye ikintu kigirira neza abenegihugu, baba barose uburyo bwo kucugara. Je nibuka, erega intahe ndabashingira, ndayibashingira kugira ngo mwumve ingene dushobora kudashika mu gihugu giteye imbere, twese tugashobora guhera mu nzira tudashitseyo. Ifumbire, kunyegeza ifumbire ngo abenegihugu ntibaronke ifumbire, kugira abaze basonze ntibimbure, basonze bashonje bace bagumuka. Baraba ikintu cose cogirira neza umwenegihugu bagaca bugara, ikintu cose cotuma umwenegihugu anezerwa, kugira ngo bampane jewe umukuru w'iryo hanga, aba ari jewe ncumukura imbere y'abenegihugu. Hariho umuntu yaje kumbwira umunsi umwe ati: "None mwebwe munywa igitoro kiruta ici Bugande?" Ati: "Je naraharuye igitoro cinjiye mu Burundi caguzwe kuva mu kwezi kw'icumi, twari turi mu kwezi kwa kabiri canke kwa gatatu." Ati: "Mufise igitoro," ati, "nawe urarurampenda gute? Murafise igitoro kinyegeje coshobora gukora amezi 3 ga mu gihugu c'u Burundi." Andi ako kara niho natangura kugira enquête. Harabaye abaja kugumura abadandaza bose ngo nibagire imigumuko. Vyarabaye, abadandaza muri ngaha ndazi ko mubizi, ngo nimugumuke ngo namenje. Hariho abantu babikishije ibisata hajya mu butare. Hariho abantu babikishije ubutare. Ati: "Mukazobona umuntu avuga ngo yimba ubutare hajya ni iwanje, bikanyegeza." Mwarabonye ingwano nagize ntoye ubutare bwo mu Kirundo, aho umuntu yarajejwe les opérations muri OBM ariwe yandika ko nabesha abenegihugu, umukuru w'igihugu yabeshe yamenje. Muribuka abenegihugu bavuze ko batoye ubutare ahantu buhamvye mu Cankuzo. OBM niyo yagize itangazo yuko ngo ahubwo ngo ari abantu bari baje ngo kuraba yuko hariyo nickel, ngo basanga nta kiriyo, ngo baca ngo ariko ngo amateka bivuga ngo baca barafurira barigira ngo nta kirimwo. Rero ubu nyene nagiye mbona société yo muri Etats-Unis ije eti: "Ni mumpe burya butare bwo mu Cankuzo." Canabanza ntiburiyo kwanza. Ati: "Buruzuye." OBM yari yavuze ko hajya mu Cankuzo, Muremera, muri Kigamba, ko ata butare buriyo, naho hariyo ubutare umuyoro. Kubera iki? Ubutare bwoboneka, Uburundi bwoca butunga. Noneho wovuga ko ANAGESSA ananiwe gushora ibigori kuko atasoko iriho y'ibigori. Ndabwire indongozi mwebwe muri mutikebutse, nzosenga Imana izobakubita amakofi umunsi umwe. Muribuka Korahi na Datani ingene vyagenze na Abiramu? Isi yarasamye irabamira, ngo bahambije basekuru babona. Soma, wisome uyu niwiyumvire aho umuntu avuga ngo ntihagire uzokora iyi projet ugomba kugira industrie. Oya, iyi ni ya nakara yibikishije. Aha muvuga ko ata ama devises ari muri iki gihugu. Nimuraba aho muca hose, nta ma chantiers mubona, inyubako, ama fer à béton ava he? Amakara ava he? Izo nzugi, amabati ava hehe? Hose abaho mubona hose n'ama chantiers gusa. Ayo ma devises yabiguze ava hehe ko atayo tuzi? Berube ntizi namba ababigize barazi ico bagize igihe banyegeza inoti z'5000 n'iz'ibihumbi 10. Burya bari babigiriye ubusa. So ko Imana nyene yaciye itwibira akabanga. Hajya murazi ico bashaka. Iki kivugo wumva bafise ngo ubuzima burazimvye, ngo ibintu birazimvye, ni vyari kuba iyo Imana itatwibira akajya akabanga. Hajya BRB yari gusohora amahera ngo agiye gusubirira inoti z'10,000 n'iza 5000, nabo bagaca bayasohora, hagaca usigara ugiye gusuma ibiharage utwara umupfuko w'amahera. Hajya nico bashaka ababikoze. Bagaca rero bavuga bati: "Urumve kuko ikiro cy'ibiharage gice kigurwa imiliyoni nka 5," bagaca bavuga ngo ibintu birazimvye. Kirya civugo nico bari kuvuga kiya gihe. Mugabo kubera iyo shetani bakoresha, ntibigeze bamenya ko bitabaye. Hari vyarabaye. Twebwe twararavye dusanga amahera yavuye mu Burundi atazwi na BRB mu mwaka uheze, umuriyaridi urenga w'amadolari atazwi na BRB mugabo avuye mu Burundi. Mugabo kubw'ubuntu bw'Imana Uburundi buracahagaze. Haleluya. Buracahagaze. Ababigira no kwiyamvya gusa. Imana yugaye ntawugurura, yuguruye ntawugara. Ico Imana yasezeraniye Burundi gitegerezwa kuba, mwanka mwemera. Urumva, ikibazo c'ubutunzi nico twapfuye n'indongozi, kubera je ngwanya ba kaboko nabo ari ba kaboko. Nagira ndabwire tuje mu nzira shasha, tuje mu nzira shasha. Umukozi ntakore. Muri kino gikorane cyo gushimira Imana ku myaka 5 irangiye, umukuru w'igihugu nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye yarahaye umwanya w'ikiyago ugwaruka. Yishimikije ijambo ry'Imana, yabasavye cane cane gukunda ibikorwa kuva bakiri bato, kugwanya ubunebwe, bagakura amaboko mu mpuzu, kuko igihugu gitezwa imbere na bene co. Je narakuba ibikamba, ngatsiba ibiziriko nkiri umwana. Inkoko yabika hagati ya saa 9 na saa 10 y'ijoro, ugaca uvyuka, kuko naca nja kw'ishure saa 1. Naba ngiye kw'ishure, ni ukuvuga naba nahejeje gukuba ibikamba, nkubamwo ibiziriko. Kuva iwacu gushika mu Gasura niyo twabishorera, hagera kuba Mungu maze kugira ibiziriko bishika 10. Ikiziriko cagurwa 10, urumva 100 mu ndwi waba uriciye. Ubu abubaka ingo zabo agira mariage ahera amezi 6, ukumva ngo bahukanye. Yakuze bamushyira mu ipusipusi, yegomera uko ngo papa n'umubose, mama n'umubose, yikurira uko nyene. Aciye ahura n'umusore, nawe uwo musore yakuze uko nyene. Mbwira, abantu bahuye bo kubaka urugo rwitwa ngo iki? Wakuze uri kigaba, uzorinda uheza uri uko nyene. Ubu rero dutegereza kwiga. Iki gihugu cyacu gitegerezwa kuba igihugu giteye imbere, gitezwa imbere na bene cyo. Igihugu kibeshwaho n'iki? Kibeshwaho n'iki? Aha turi muri école paramédicale. Ngaha iri shure ryubatswe n'amahera avuye hariho uca avuga ngo avuye muri leta. Amahera avuye muri leta, ni ukuvuga ni robine iri muri leta bavoma. None ayo mahera ari mu kigega ca leta avahe? Ava mu bene gihugu. Mwebwe mukiri rwaruka, ntihagire ubuzobahenda. Bajya uza wumva ngo abagize leta ngo bakoranye. Abagize leta n'Abarundi bose, nawe we ugize leta. Mbwira rero, bavuze ngo abagize leta bakoranye, Abarundi bose bakoranye. Kugira leta ironke amahera, ni Abarundi baba bayazanye twese, ni amahera y'Abarundi bose. Nico gituma mubona umuntu yivye amahera ya leta tumwirukako, kuko nayo iwacu, nayo abenegihugu bose. Ahambere hava amahera ni mw'ikori n'amatagisi. Ngira ingene wotanga itagisi utashoye. Utashoye wotanga itagisi gute? Utegereza gukora, hanyuma ugashora, ukaronka itagisi. Tuje mu ijambo ry'Imana. Yezu yaratanze ikori, yaratanze ikori. Yarikuye masezerano y'ipasitori, yarikuye. Akira mikoro bivuge, tubwire ingene vyagenze. Uriko urasoma Bibiliya, hageze ko atanga ikori, biraboneka ko yakoze ko yarungitse umwe mu bigisha be ati: "Genda urobe ifi, muri iryo fi uraza gusangamwo amahera." Uravye ukuntu yabikoze, birerekana ko hari igikorwa cakoretse kugira ngo amafaranga aboneke. Yaratanze ikori kuko ni itegeko. Ati: "None ndarikurahe?" Yaciye aja kuroba. Iyo ataroba ntiyaronka ikori, iyo ataroba ntiyaronka ikori. None mwebwe nk'ubu babwira ati: "Mutegereza gutanga ikori," mwotanga iryo mukuye? Umwe wese niyumvire, kuko Umurundi wese agize leta. Ubu rero bakubwiye bati: "Utegerezwa nawe kugira ico uterereye." None rero ubu nyene uratanga nawe ikori. Aho mwese baca bavuga ngo caja kurisaba mama, ngo caja kurisaba papa. Uyumvire nawe, kugira igihugu gitere imbere utegerezwa kugira ico utanze. None ico utanga ugikura hehe? Nico gituma umuntu agize fraude abamenje igihugu. Fraude no kumenja, mu vyumve. Aha no kuvyumva neza ingene igihugu kibaho, ingene kibaho ni wewe nyene. Igihugu kironka amahera ari uko hagize igikorwa gikorwa. Ntihagire umuntu aza kwiyumvira rero ngo igihugu kizobaho twese tureze amaboko. Na twebwe rero, umurima mwiza Uburundi twarose ni igihugu kirimwo imvura nyinshi, ivu rimera, kirimwo ubutare, kirimwo amazi. Ni ukuvuga yuko ni igihugu kirimwo ibikwiye byose kugira ngo bidutunge, dutere imbere. Ariko kera umukoroni ataraza, Abarundi bararima bakimbura, gushikaho bagira amakoperative. Nimwaba muba ahantu mwabonye abantu batanguye gushyira amatongo hamwe, bijya byari byarabaye kera, kuko bavuga ngo nyamwigenda ko ntarimira impeshi, bagaca baja hamwe, bakarimira hamwe kugira bimbure vyinshi. Umuzungu ashitse mu Burundi, ikintu ca mbere yatubujije gucura. Iyo ucura uba uzi ko wahejeje gutera imbere, ni industry, ihinguriro. Ica mbere yatubujije gucura kugira duce tuja kugura amasuka iwabo, tubahe isoko, bo bashore bace batunga. Udashora ntushobora gutunga, udakora ntutunga. Ubwo butare rero twari tubuzi. Abarundi barikorera impuzu. Iyo mpuzu mwambaye iva mu giterwa, iva mu ipampa. Mugabo bacavuga bati: "Stop, muzokwambara impuzu twe tubahaye." Byose rero uwaduhenze igitondo udateye imbere, ntimurondere, yatubujije gukora ngo nzobaha iby'iwanje. Uruhombo rwa mbere naho twarugiriye. None rero ubu harageze ko tumenya ubu Burundi Imana yaduhaye ikaduterekamwo tubumariye iki, tubumariye iki? Aha ndazi mwicaye hamwe muca mutavuga ngo bisaba umutahe, ngo bisaba umutahe. Niyo ngorane abantu batangura kumenya, bisaba umutahe. Ubu uje gutembera iwanje, ukaza mu iyororero ry'ingurube ryanje, uca utangura kuvuga ngo none amahera nk'aya noyakura he ngo nanjye norore ingurube? Ntiwigeze umbaza ingene natanguye. Wewe ushaka gushikira aho nshitse. Burya rero n'ikindi gituma turatera imbere mu Burundi, turaba umuzungu aho ageze, tugashaka guhera hariya ageze. Ntibikunda, dutegereza kubera ko ari uguhera hasi. Kandi nimwaba mushabwira ubuzima, iminsi yose muze muhere gusoma ijambo ry'Imana. Nicyo twakubwira bati itanguriro ry'ubwenge ni ukumenya Imana. Mbega wewe Imana yakuremeye iki? Tangura wiyumvire icyo nyene. Ico ushaka gutera imbere, banza umenye Imana ce yandemeye iki. Ukiraba uti: "Jewe Gasirida, jewe ninda n'indesho, none nka Imana yiyumviriye gute ngo indeme? Yari inkeneye kwiki? Yandemye nge gusa nicaye?" Mutangure musome ijambo ry'Imana. Kandi naryo nyene je naritanguye nkiri muto. Je nashitse mu wa gatandatu primaire, Nouveau Testament yose mpakwa kuba ndayizi ku mutwe. Ancien Testament natawe kuyisoma ngeze kuva mu wa gatandatu nduga, niho natawe gusoma Ancien Testament. Ahandi nasoma Nouveau Testament gushikaho n'ubu hariho ibisomwa ngira ngo ngifise mu mutwe. Turabe ingene Imana yaremye. Imana yarabonye ko bikwiye ko haba umuntu, kandi umuntu azogira ubuzima. Imaze kubibona ko hariho izorema umuntu, ikibanza kurema ibizomutunga. Iragira isi byose, irashyira ku isi ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, ku wa kane, ku wa gatanu, irabirema byose. Hanyuma ihejeje kubirema, muri Bibiliya batubwira ngo irabiraba, ibona ko ari byiza. Uko iremye ikintu, yacija kukiraba, igaca ibona ko ari cyiza. Uko irema ikintu, igaca ikiraba, ikabona ni cyiza, gushikaho irema ibintu byose umuntu azokenera kuri iyi si. Ihejeje irabiraba, ibona ko ari vyiza. Ikivuga aho ndi mu Itanguriro, niho rero yavuga iti: "Ubu rero igisigaye, tureme umuntu, tumwishushanye ko ase natwe, agabe inyoni zo mu kirere, ibikoko byose byo ku isi, ibyatsi, ibintu byose abigabe." Imana irakuremye, ikuremye iciye iguha ubutegetsi bwo kugaba. Ntihagire ngaho n'umwe avuga ko atagaba. Mwese mukivuka, hajya Imana ikuremye iba iguhaye ubutumwa bwo kugaba ibiri ku isi. Abigabe bimubera ibyo kurya, yongera abigabe. Imana ikirongera iti yamushyize mu murima wa Edeni ngo awurime, yongere awuzigame. Ni umuntu kumenya kwirimbura uti: "Mbega jewe ndimwo umutima w'Imana, ndimwo Mpwemu Yera, je ndimwo abamarayika?" Kuko Mpwemu Yera ni kagatima mpanuzi uzokumva wagira ukora ikibi, ngo shango reka, ngo sigaho. Ndabwije ukuri, kuva umunsi twagira ibwirizwa shingiro, tugashyiraho kariya kantu yuko Imana ifashe ikibanza, nimurabe kuva 2018 ingorane Uburundi bwari bufise ava 2018, ntimwabonye ko zaciye zigabanuka? Naho tutari mu ijuru, shaka mu bikontorore. Ava 2018 twashobora kuza tubona imvura icitse igatara, hakaba inzara, inzara nyene, inzara ubona yuko abantu bashonje. Kandi biranditse muri Bibiliya ati: "Nimwakurikiza ingingo zanje, nzokugurura ijuru, imvura igwe mu gihe cayo n'akazuba mu gihe cako. Mugabo nimutakurikira, nzokugara ijuru, ntimuzorima, inzara izobica." Biranditse muri Bibiliya. Ndiko ndabivuga uko nyene. Aho muzogirira imyaka 50 mugasanga muri abakene, vous regretterez. Mukwije imyaka 50 mugasanga muri abakene, muzoga: "None jewe Imana yandemeye iki kuri iyi si?" Urumva il faut yuko mubimenye hakiri kare. Vunja mifupa kama bado meno ipo, vous regretterez d'avoir perdu votre temps pour rien. Uwe unaniwe gukora ubu kibishoboye, ntuzovyigura umutama. Ngo inkono uzokwitwaza ushaje uyica ukibasha. Mu gusozera ico kiyago, umukuru w'igihugu nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye yarahanuye ugwaruka, abasaba kugira inyota yo kwiga ibihuye n'impano Imana yabateretsemwo, kugira bashobore kwiremera akazi, boye kuba baja gusaba akazi. Ngo umwe amuha amatarenka 5, uwundi amuha 2, uwundi nawe amuha 1. Eka umwe wese amuha ibikwiranye n'ubushobozi bwiwe. Umuntu wese rero, ndagira ndabwire, afise ingabirano akivuka. Aha échec ya mbere bamwe bize bakunda kugira ngo: "Mbega nokwiga iki ngo bace bampa akazi?" Ntavuga ngo: "Nokwiga iki nce nja gukora?" Gukora n'akazi ntibisa. Hariho igikorwa, hariho akazi. Umwe wese rero burya arafise ingabirano Imana yamuhaye. Emwe, ntimuze aho, ntimuze mwiyumvire. Uzosanga umwana buriya mu biharuro, burya hariho ikintu azovamwo. Iyo uri kuriga, iga ibintu ubona uzokora mu gihugu. Rero iyo tuba rero twese twiga, umwe wese kuco yumva ingabirano yiwe. Erega ingabirano irarondegwa. Wewe nibyo bindi nababwira, kagatima mpanuzi. Urashobora kwiyumvira ukumva ikintu ufitiye impano. Nuvuga utegereza kwicara ukavuga uti: "Jewe ingabirano Imana yampaye nokoresha iyi si nkayimarira ikintu kimwe Imana yandemera." Kuko ikuremye yaraguhaye impano. Ugaca uvuga uti: "Nikihe?" Urumva ngo ubaye ngo wize ubwarimu, ngo niho uca uronka akazi. Hagiye uhejeje kugira échec. Umva, Imana wewe nk'ubu yavuze uzoba umufundi, umwubatsi, we nawe uzoba umurimyi, we nawe uzoba umubaji, kugira ngo umufundi yubatse inzu aronke imyango. We nawe uzokwiga ibiharuro kugira umenye ingene bacapura irya mirongo yo kubaka inzu. Ubundi nawe ati: "Wewe uzoba umurimyi, wewe uzoba muganga," kuko mwarimu ari kukwigisha. Azoba ariko arigisha umwana wawe, nawe uriko uravura abandi, we nawe urumva bose, umwe wese ibikwiranye n'ubushobozi bwiwe, ya mpano yawe. Umva, impano ntizingana. Uwabyinshi bamwongereza, uwabike bamwake n'ibyo yari afise. Urashobora kwikwegera neza wewe, ugasanga urishikanye mu kinogo. None uri umukene, ingwara ziza zose, n'ubuzima bwawe buba bugiye. Kandi Imana yari yaguhaye ingabirano yoshobora kuzogutunga, igatunga n'abandi n'ababanyi n'abiwawe, mugabo inyatsi ikakwaka. None rero icyo nobasaba nk'urwaruka, mwige kwirimbura ku munsi ku munsi, mwirimbure: nakoze iki? Ata kintu wiri ukoze, uca umenya ko wakoze ikibi, uba wakoze ikibi. Mugabo kubera ya shetani yakuzibiya umutima, ntushobora kwisuzuma ngo ubone ico kibi. Urabura iciza wakoze, mugabo hajya urinze ubura iciza wakoze, uba wakoze ikibi. Mugabo shetani kanka kukibona ico kibi wakoze. None rero mwese, umwe umwe wese aza aririmbura hageze, hanyuma uharure ingabirano ufise, impano wewe ufise, kugira ngo uce wubakira kuri kazoza kawe uciye kuri iyo ngabirano yawe. Nta muntu n'umwe Imana itaye ingabirano kugira azatunge mu buzima bwiwe. Ntawe yaremye ngo azabe umukene, mugabo dayimoni irashobora kuza ikakubuza kuba umutunzi, ikakubuza gukora, ukaba ikinebwe gushikaho ubabaye biyake, wowe nyene ukaba ari we uvyiyaka kubera ya dayimoni yagutaye mu rudubi, yagusutse. Aho kantu rero mukagendereko. Nabwiye urwaruka, mufise tombora kubona mufise abaza barabigisha. Kera twebwe ibi ntawatwigisha nk'ibi. Iyo babitwigisha, hari n'aho ibintu biba byarahindutse. Nawe ndashimira urwaruka, mwebwe mwatanguye gukanura igishishwa cyari ku maso, kiriko kiravako. Mubandanye uko nyene, mugabo mwabe muriko murisuzuma kw'ingabirano yanyu muriko murayikoresha, kugira iyi si muze musaze mufise ico mwayimariye, muvuga muti: "Je naho noje imbere y'Imana, ubu ndafise raporo nzotanga." Imana ibahezagire.